ជាបឋមខ្ញុំបកណាំចាស់សូមលើកកំបងកងអញ្ជលីគោរពនិងនមស្ការចំពោះព្រះប្រជុំបីនៃបត្រៃរតគឺពុទ្ធរតមួយធម្មរតមួយនិងសង្ឃរតមួយដោយសេចក្តីកិរិយាចេះថ្លាដល់ពុទ្ធឧត្តមឧត្តមប្រសើរស្មើដោយជីវិតសូមមស្ការក្រាត់ថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះអង្គព្រះគ្រូជាតិកាព្រះគ្រូសុតស្ដាំព្រះគ្រូសុតស្វេងកណាព្រះត្រៃសង្ឃកណាគុណចាស់គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដែលមានប្រវត្តិមានវត្តមានគង់ប្រថាប់នេះវត្តឋានគ្រប់គ្រប
ចាំរានពោញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទសាទុសាពរប្រុសស្រីទាំងអស់ដែលបានគោរពអញ្ជើញចូលរួមចំណែកក្នុងការស្ដាប់ព្រះសធម្មនីវលីឱកាសល្ងាចថ្ងៃនេះស្ដាប់ពធទេសនាមិនវែងទេហើយចប់ទៅមកត្រូវរត់ទៅមុនគេបងប្អូនចង់ទៅសមាធិផងប្រហែលថ្ងៃនេះអត់បានចូលរួមចំណែកក្នុងកម្មវិធីរបស់ព្រះគ្រូមេគុណលោករៀបចំឡើង ធ្វើទុដងរយៈពេល4ថ្ងៃពីថ្ងៃទី14ដល់ថ្ងៃទី18ហើយវាចេះតែរវល់ពីព្រឹកដល់យប់ព្រឹកដល់យប់ដើរបាត់បាត់អូណាអីយ៉ាងម៉េចទេមិនក្រោអីដល់ថ្ងៃនេះពេលល្ងាចវាជាប់នៅចិត្តនេះក៏ចឹងទៅចង់ទៅមុនគេបានទៅតន់សមាធិឥឡូវនិយាយរឿងយើងនេះក៏ដែលញាតញោមអាចមកបំពេញបុណ្យកុសលបានច្រើនគ្រប់គ្នានេះ គឺអាស្រ័យដោយសារប្រសាទោមនុស្សសេចក្តីតណ្ហាជ្រះថ្លានេះមួយហើយប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់នោះគឺយើងមានបញ្ញាសមាធិយល់ឃើញត្រូវយល់ថាសង្ខារធម៌ទាំងឡាយមិនទៀងមិនពិតមានកិរិយាកើតឡើងហើយវារលត់បែកធ្លីទៅវិញដែលជាធម្មតាហើយការរលត់បែកធ្លីនេះវាមិនកំណត់ពេលវេលាថ្ងៃខែឆ្នាំទៅទៀតអាចផុតរលត់ទៅគ្រប់ខណៈចិត្តណាជីវិតនេះអាចបែកធ្លីទៅគ្រប់ខណៈ រូបរាងកាយយើងនេះក្តីរបស់ក្រៅខ្លួនអ្វីៗគ្រប់សពបែបយ៉ាងសកម្មញ្ញៈកត្រកសកម្មញ្ញៈកត្រកគោក៏បីដើម្បីសេះមន់ទៀតផ្ទះស្រែចំការច្បារដំណាំកូនចៅប្រុសស្រីអ្វីដែលយើងមានបច្ចុប្បន្ននេះជាវត្ថុក្រៅខ្លួនអត់អ្វីជាសារណៈសម្រាប់ទៅមុខទៀតអើយាយយាយអើយអត់ទុកមកដំសិនយំក៏យកដូចផ្លែចន្ទទីណាគេទៅឋានសួគ៌អស់ឯងនៅតលន្តិនដល់ហ្នឹង អត់បានចម្រើនគុណធម៌សេចក្តីល្អណាគេស្ដាប់ដោយសេចក្តីគោរពហើយយើងឲ្យតែរឿងលុយរឿងកាក់ហ្នឹងណាចឹងធ្វើម៉េចព្យាយាមយកចិត្តទុកដាក់ដែលអាត្មាបញ្ជាក់ថាដើមថាញាតញោមមកធ្វើបន់ឃើញច្រើនច្រើនតែក្នុងកម្មវិធីអញ្ចឹងទេជីទូទៅថ្ងៃសិលថ្ងៃរបោសិតអីសុំសិលមានដីតាយ៉ាងច្រើន 20-30 នាក់ទេមកវត្តហើយមនុស្សប្រមាណលានអ្នកជាង10លានអ្នកក្នុងប្រទេស អញ្ចឹងបើគិតពីចំណែកអ្នកដែលទៅធ្វើបុណ្យសន្សំកុសលណាគោរពធម៌បដិបត្តិធម៌ដោយសេចក្តីត្រង់ស្មោះមានប្រហែលជា1ឬ3%ទេអូណាយ៉ាងច្រើន3%នៃចំនួនមនុស្សជាង15លានអ្នកហ្នឹងអូណាហើយចុះប្រមាណភាគរយទៀតកៅសិបភាគរយទៀតកៅសិបបំពេញភាគរយទៀតមិនបានមិនចូលរួមចំណែកក្នុងការបំពេញបុណ្យកុសលក្នុងការចម្រើនសេចក្តីល្អថាមកពីអ្នកនោះនៅសវងនៅឡើយ ព្រះលោកសំដែងពីសវងកំបីយ៉ាងនោះកោធំមត្តកោមោហំមត្តកោទឹកធំមត្តកោជាដើមលក្ខនឹងលក្ខនៅវង្វេងនៅសវងសវងនឹងវៃសវងនឹងជាតិសវងនឹងសក្តិក្រោតសវងនឹងមោហៈគឺវង្វេងសក្តិអត់ដឹងខុសត្រូវសវងនឹងទឹកធាក់ខ្លួនឯងប្រកាន់មមតាអញឥឡូវនេះអុកញ៉ាងាប់ទៅទៅមុខទៀតនៅតែអុកញ៉ាឯងវាអាចឲ្យដំទៅមុខទៀតនៅតែឯងឲ្យដំហ្នឹងហើយ វង្វេងតែឯងមានលុយច្រើនចឹងវង្វេងស្លាប់ទេសបាយក្អាកក្អាយរីករាយអត់នឹកឃើញសេចក្តីល្អសន្សំគុណធម៌ណាចម្រើនគុណធម៌អីទេគិតថាអ្វីៗលើលោកនេះវានៅលើខ្លួនឯងតើការណាមានលុយមានយកសក្តានៈទូនីតិឲ្យចង់ធ្វើអីក៏បានប្រកាន់មមថារបស់អស់ហ្នឹងសុទ្ធតែមានខ្លឹមសម្រាប់ខ្លួនប៉ុន្តែបើអ្នកយល់ធម៌គេគិតពិចារណាថាមិនមានអ្វីជាទីពឹង រកខ្លឹមសារប្រយោជន៍ឲ្យអត់មានសម្រាប់ទៅប្រាក់លោកខាងមុខមានខ្លឹមនៅពេលដែលអាសាសៈបាសាសៈខណ្ឌ5នេះវាមិនទាន់ផុតរលត់ណាខ្យល់ដកដង្ហើមចេញចូលនេះវានៅមានខ្លឹមដល់ពេលដែលខ្យល់ដកដង្ហើមចេញចូលនឹងវាផុតរលត់ទៅប៉ុន្តែអុកញ៉ាអញ្ចឹងញោមទៅអុកញ៉ានៅណេះដែរបងនិយាយអុកញ៉ាណាណៃនោះទេបងញោមកុំមើលមុខអាត្មាបងហ្នឹងហើយ
Nhay bị cất bị cha na nẹt miên tầng oh, mình nẹt miên nẹt cò còn miên khạc đài. Cất tật luôn ai vừa mà slap anh vừa nâu khmer còn lăng anh vừa nâu miên vùng quên. Anh vừa khăn chiên kê mà phun anh rạp ban tầng oh, anh cục cò ban tầng oh. Tại anh chế chế anh phải cho mẹ na hiên to anh. Anh vừa ọc cha chiên kê xây do mẹ smăng sắp thì sao mẹ smăng và can mom tại anh vừa ọc cha chiên kê anh vừa con bao chiên kê mẹ na đo anh. Chẳng ọt chè thôi bọn xong xong của sao lại tê. Hay cất thả quay để luôn miên nó chỉ khlâm xá, chỉ xạ ra nạ. Miên khlâm miên tì băng nơi bê để bạch cho bọn dương rộng nâu nê. Tài tư và rạng nô khẳng mộc tiết cứ đạch đà lại bị thân nhì. Trọp nâu đời trọp bộ phôn nâu đời bộ phôn con nâu tà con. Tẹp nâu tà tẹp lan và nâu tà lan. Khẳng văn pi tà lắng và nâu tà pi tà lắng. Nẹ để tâu cư dương, mẹ nói dế. Hãy tâu ra mẹ dương này. Ở đây thì dương sẽ lanh. Có căn đầy khi chất sập bẹt sập chân nằm mòn. Có cọt miền sạch chất tâu chỉ mua dương đai. Ở đây dây anh tâu tại dây anh tâu. Nhóm nâu ở đây bần nâu khám anh tạch phó. Bày khai cỏi bàn dây mùi tiệt. Mẹ nế. Nâng ạ. Ở miền đà na tâu được mua dương. Rô ấy chìa khlâm xa chìa phải dâu. Chìa xa rõ nạ đọc phải xa ở miền. Hai rụp riêng cài này, còn mình ai bỏ căn môn từ khi vừa bốc phai bay thư lý tới cực phê tầng ọc rô khlâm xa rô phải dâu tạm miền. Chắc bàn bệnh lục xâm đánh tập hình đốc phân đố bỏ mang rụp băng về tình yêu bốc phân lục bỏ má mê chí cô bỏ má sàn nhà sang khá rá. Cách tình lục bỏ má mê dù bỏ mang chờ vinh dìa năng tê sẽ ta nít chí quan thụ nì. Rụp miền sẽ gây phim thiếp nâng đông này bỏ phục tật. Về tình yêu miền sẽ gây phim thiếp nâng cập bình tật đại phòng làng đuổi đuổi sang nhà miền sẽ gây phim thiếp nâng ngay bằng đào cống sang khám miền sẽ gây phim thiếp nâng đào chết vinh nhiên miền sẽ gây phim thiếp nâng có làm gì gì. Hãy sạp vô lấy nhóm. Cả nà vô lấy phần đăng cái thà mạch. Rút miền sẽ gây phim thiếp nâng đông này của phục tật. Nếp bệnh lúc xong đây chứ bạc chứ bạc chứ. Còn là thà dương đại bàn phì chàng nà. Rụt dương ấy lục priếp đôi đông này bộ phục tật. Hay xoal bộ phục tật ấy. Bộ phục tật nâng với khóc bì cập bình tật. Rụt miên sạc đây priếp thiệp nâng đông này bộ phục tật. Vì tình yêu miên sạc đây priếp thiệp nâng cập bình tật. Pì nâng chai cho đạch được nha bà giác cho lòng cập bình tật nâng bộ phục tật cho lòng khả nha. À bộ phục tật nâng cứ bê dương chua rồi. Nà đây để tự tập liên thật tầm bồn nâng hay thay cái đầu mò khăn nâng vì miên bộ phục. Và bộ phục là ơn chân tớ vừa có đông khả nha tớ vừa ai bầm lạc tì bàn. Tớ tam cầm lăng cho bọn tớ lách vì phạt tớ lách. Bọn tớ cáo vì phạt tớ cáo. Hãy vừa có đông khả nha chân hãy vừa ơn nghe bài dạ của phục tật này. Vừa tớ là miên xây môi tớ phát với bàn vừa bài chìa bầm này chìa bầm này. Nà bờ sân chỉ ọt miên cho bạc rư có ọt miên đông đây tập phát bạc vi sầm ram tập phát bạc vi tới vì ọt nghị bài kê phục vụ tật nâng. Văn vừa trâu tại bái nơ phê để bạc tục nâng rương ấy mùi. Giang nà mênh rú dương nâng đôi phục vụ tật nâng chân. Vì nghe nâng bài đáy ao tập phát rương ấy mùi bạc. Thà ông dương nâng bạc chìm ngư thá lâu vì bài lì rụ nâng. Cập bạc nâng vừa thli cập bạc lì rụ nâng đài. Sạp rụ nâng đài. Chư nê chư nô bạc tục đôi chìm ngư. Bài thị rụp nắng. Bà mình chư đôi chữ ngư tới chanh tầm vách lan bóc bài thị rụp nắng. Lông tất bài thị rụp nắng. Bạn à slap đôi lòng ba anh chẳng kể ai chứ mô thật cầm mà khởi dễ nằm là nạ. Cầm nâng viên một cặp bà đạch. Slap đôi cầm một cặp bà đạch ní ọt đai xe rùa tê. Ở tìa hoa ta chìm mà tố bọc. Là ơn chồng thân áo, lẹ chồng thân áo. Chọc tất lòng tật đá đá thì cặp xâm lắp, cái bánh xâm lắp. Anh ní kể ai chứ mô th nhiệt nhôm là ta lục rùa ai cả nà chẳng ọc sẵn khâm nâng phư bọn hai lục rùa con cả nà nâng vừa lọ nà khâm prăng phư bọn xâm cơ sò đăng côn đăng tốt đăng khóc đăng trâu tử vọt tử va bỏ sọ chạc sọ tùm sọc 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 à nà tọt tọt thẻ vừa lọ hốt đọt lẹt lòng sẵn hay vừa tọ thơ sấy bà việt vừa ta lọ công tô chất nâng tử vừa lọ bạch chế bọn này vừa mà oi pha chế tục mà vinh. Nè dương tôi chất bây giờ tay tạ tờ quạt sang cầm ấy. Nè dương kết bây giờ tay tạ quên nè dương thó. Đôi con này cao ớt mong chỉ mua mà đai ở phúc đây mà đai ở phúc ớt chỉ chăm bọt bong cháu. Nâng dương còn khăn mà đai ở phúc bọt bong ở lâu nè. Dương kết bị cầm dương bây giờ tay tạ bộ bẹt xâm đánh thả tay tạ chỉ hết. Bạch chỉ bọn chỉ phó, bạch chỉ bọn chỉ hết ở nà cốt chỉ phó. Với ai to kia mau anh chăng. Để dương tờ tua rong sọc tục bạch chỉ bọn nè bộ hai bây giờ tay tạ dương xong xong máu. Chẳng quạt vừa là ô bạch chế bọn ấy bắn tự tùa rộng tốc ả sai đời xa hai bìa tay tạc vừa ọt tòn ọ. Dù lấy nhóm nẹ vọt hắn. Vừa mẹ nè vọt hắn ngay nè mau chấm rộng. Nà, đằng phì nà phì nây khlạc tê chả là phần ngay nè khơi sắt là đồng chi khmer sau miền chẳng. Nà, nè lục ôn, sọ phì nhiều chả là.
និយាយពីរឿងយើងណាស់ហើយបានក្មេងៗមកស្ដាប់ធម៌ច្រើនអញ្ចឹងសប្បាយចិត្តណាស់មិនមែនសប្បាយចិត្តនឹងខានក្មេងៗមកមើលមុខគេអត់ទេសប្បាយចិត្តត្រង់ថាសំដែងសម្រាប់ចាស់ចាស់នេះចាស់ចាស់ហ្នឹងគាត់លេងប្រព្រឹត្តបទល្មើសអីកើតទៅហើយហើយតើអប់រំគាត់ក៏ຕົកបីមិនអប់រំក៏មិននៅដល់គាត់ល្អមែនទេលោកហើយបើក្មេងៗអ្នកប្រព្រឹត្តបទល្មើសក្នុងសង្គមរាល់ថ្ងៃនេះវាមិនតែមកស្ដាប់ផងហើយស្ដាប់តែយាយយាយអត់ដ
là mai nó có đăng xe với cậu nó lọ khỏi chạm chẳng vừa áp vào tại đây phân bộ ban bộ sạp chẳng vừa quay đây chỉ thằng nào còn đọc phần thiên từ ngày cõi tiết ọc thì dây ta đang tao của dây dây một mà đấy men ban mà đấy dùng vài ta đồng một nó vẫn dùng phun luôn và cài năm mà rồi năm cái tao ơi à lâu dương thì dây lương dương này bởi dương bị cha na tay tao thả rồi bóc lơ lộn lấy vừa rồi lâm xa ở miền cao ở pi con nó đầm lại ngay sực đây là ó dương miền pa nhà sa ma tận thể bị cha na vừa khơi trâu chắc mà lại xong mà nụ mà nẹt ở thưa ở bờ ba dùng một lo lôi chọc phân cặp sầm lấp biệt biên kia chỉ nay phải chăn chia đi chê phải cho lôi chọc phân cặp kênh của anh nẹt là tay cao thì cho bạn năng nâng sầm sầm con nó đầm lại ngay sực đây là phân mau bị sạt lộ tầng ở dương ở ban đại ban bị cha na thở được bọt ở tầng ni sắp tới chia được bọt cao khốn rồi khâm xa ở miền rồi chỉ ti băng rồi chỉ phải giao ở miền ở dương ở đại ban bị cha na sau bay tới rùa dương đấy với ai phục hồi bay thì tôi cột về đôi đồng này của phục tật bẹt lục sầm đầy thả chăng đôi đồng này của phục tật bạc hương ai mùi máu về bay thì tật giang na về tầng ni đôi cặp bình tật để phòng làng trùi trùi giả mạch tất cặp bình tật để phòng làng trùi trùi luôn dây thọp bò đấy nhóm thọp bò đấy thọp nè sầm lo cả câu cả đói bò cả đói chỉ phải sạch tạp bò tao quyền miên cả bệnh tật bao lâu nhỉ bề dương bò về phù hai dương bao cầm rộp chân năng mau nắng à phù để bao lâu bay cả là bao mất bay bao mất bay bao mất bay chẳng nên kẻ ao chúng ta cả bệnh tật khả là bao bay rứa có đôi chuyện đây bẩm nặng pì đầy kliệt kia chẳng hay miên tật bao lâu hay được bay từ bên bao lâu hay được bay từ bên kẻ ao chúng ta cả bệnh tật anh đang về nghĩa bài chiêng của phục tật to là miền ấy tập bạc với bạn được bài khi ai cả bình tật nãy nó cả là bao bài priệp đôi chỉ quê tình ấy cứ ca sau giờ râm chỉ sóc chỉ tốc tô mà nó pê kha mình sau mà nó mình tô mà nó phạt để khẹt năng nặng chỉ môi nửa rương để dương chuột và sọc tam thì ai giờ tận nặng khăn không ai giờ tận nặng khăn cao rồi ngày nấy nè việc phạt đồ cái đôi của phục tật nó về lươn chăng mà để tì tớ sợ bài chết tớ à câu nghỉ dây giờ sợ bài chết tớ sao ấy hàm lệch năng tớ đòi dây mà nói sao bay chết nó tắt nè liêm đằng màu kịch thưa ơi sao lạnh nó sao lạnh ôi sao lạnh mà plep nè xe bay dây người ta chết nó khăng sọp cung cuôn kịch liêm mẹ nè vừa plak đâu đi lươn chắc này tịt tao khăng tịt tao sao lạnh tịt tao sọp tịt tao nè sao bay tịt tao cao tóc tạt để khẹt nặng nặng tôm mà nó sao mà nó phê kha mình tôm mà nó mình sao mà nó nắng vừa plak đâu đi lươn chắc bàn cái ao chúng nó thầm về từ nếp cao sau giờ rong chỉ sọp chỉ tụt nắng lươn đôi chỉ cặp bình tất để phòng lắm rùi rùi nè sang nhà miền sài gòn triệt thiết là ngay bản đảo cồn cà sầm co là bọc sạt lô chi của thọ chôn đi sầm co thở rụng năng miền khlâm sầm co thở cà cà ớt mau đi miền khlâm sầm co thở trọp năng miền khlâm tại bất thiết bất đôi chỉ ngay đây bản đảo cồn rọc thiết ai môi ao của cát của ọt miến rọc thiết ai môi ao của cát của ọt miến dương khả là khơi ngay năng việt bản đảo triệt bản đảo say môi ao của cát ọt miến tới chắp tới bắc nè po là bọc ọt năng ở đăng thà chỉ ngay rồi cởi chia quay môi ai bọc cát ọt miền nhiệt nhom miền đây thế rồi ngay nhom vậy nhom nhom ơi miền đây thế miền ế miền nè hay đây nhom chứ mọi ấy mớ mà vậy mà bẹp môi mà nè à lâu công xuôi chứ mọi thọ bạc đây đấy nhom thọ bạc ấy ọt đấy chẹp phụ lộ thọ bạc nhom mơ miền nhiệt nhom thọ bạc đây đấy thọ nè hãy bắt tới cái lại na đầy dương nè lại na đầy dương nè đầy nhôm bắt rồi ngay đi rồi đầy rồi bắt cọt ở miền tây gồm đằng đầy dương nào nè tại còn tại chia bánh nhập thì thoa nhôm thà lâu tập đầy họ bọn phiền mẹ ra thì họ mỗi năm từ một tiệm nè bắt bọn phiền mẹ ra nâng tập đầy thà mềm thế còn tại chia bánh nhập thì thoa ta bắt để con phẹt cái đây nó còn tại chia bánh nhập thì thoa cái hao ấy ta bờ xanh chia đâu thì phẹt cái đây tàu nè nè chứ một say xe kéo bị phẹt cái đây với việc đâu tần mềm phẹt cái đây nó bạc tiền đó cơ nhé à lâu tập bạc cái lây na tập đây thì họ thật mai vô bỏ rọc vì nẹ mà đã tần tâm khi hay công bạc lương nè bạc lương là ngật chân hãy ao dây bạc tạch non mà tạch chứ còn ao bạc cái lây xe một lây nhạc lá ai cho nằm nè
ຈັກປາສຕະຂ້ອງຫຼືກະໄສໃດໃຫ້ມັນຕິດກາຍນາຫນ່ວຍສໍາກອນນາໃຫ້ດັກປີແນ່ດັງຕັ້ນຕັ້ມໃຫ້ໃຫຍ່ຕະປາສໄສຂ້ອງມັນຕິດອະທິຫໍຕະໄສປະປັນປີບາດໃດກໍໃຫຍ່ປາສຂ້ອງນັ້ນດັງລະຫນ່ວຍນາປະໃດເດລະງັດຈັ່ງອັດດັງສໍເຄີຍອັນນັ້ນບໍ່ດັງຖ້າຫນ່ວຍນາປະໃດຍັງອ້າຍປະກາດຢ່າງນາສັນຍາການສໍາກອນຂອງຍັງນັ້ນສໍາກອນຕາມຄືນສໍາກອນຕາມຈຳເດ ប៉ុន្តែធៀបប៉ុណ្ណោះរអអ្វីមួយឲ្យប្រកាសអត់មានកុំឡើងធៀបបួនបាក់ថ្វាយអបោទេជោវេយោពេលដែលផុតរលត់ទៅវិញក៏ទៅដែលធៀបបួនដឹងដូចគ្នាណាទៅជាដីទឹកលើចោលវិញដូចគ្នារកខ្លឹមរកប្រយោជន៍រកអ្វីមួយជាទីតាំងឲ្យប្រកាសប្រអត់មានសោះសូនទៅទៅទេមិនយើងមិនគេប៉ុនយើងមានតែពិចារណាអញ្ចឹងឯណាទៅអញក៏វល់ក៏វល់អញណាហ្នឹងហើយសៃសៃអញអញទាំងអស់ មកពីនៅអាប្រកាន់អត្តាប្រកាន់តួខ្លួនប្រកាន់អញនឹងហើយបានជានាំឲ្យសັດលោកក្នុងសង្គមយើងរស់នៅមិនសូវសុខចិត្តតែឆ្លុះតបតែងខ្វាយកំណត់កັບចិត្តដណ្ដើមឈ្នានេះគ្នាគ្រប់សពបែបយ៉ាងទាំងអស់ដែលយើងមើលឃើញសពថ្ងៃពេលខ្លះមិនតែអ្នកដតីទេដែលឆ្លុះចំណែនឈ្នានេះគ្នាតែម៉ែហើយនឹងកូនណានឹងបងប្អូនបង្កើតខ្លួនឯងនឹងក៏អាចឆ្លុះដណ្ដើមគ្នាដោយសារទ្រព្យសម្បត្តិក៏មានពេលខ្លះមែនទេញោម ហេមើលអារម្មណ៍ដូចមិនសូវមូលទេបែកបែកអារម្មណ៍ទៅណាទេដោយសារអីដោយសារចេះតែឆ្លុះគ្នាទៅកោតសំបីតបងប្អូនបង្កើតរួមផ្ទៃតែមួយម្ដាយបង្កើតខ្លួនឯងហូរឈាមទាំងធ្លុកទាំងធ្លុកពេលខ្លះតែឆ្លុះជាមួយម្ដាយប្រមាថការទៀនម្ដាយដោយសារចែកទ្រព្យសម្បត្តិឲ្យមិនស្មើពេលខ្លះណាដោយសារប្រកាន់មកអត្តាហ្នឹងប្រកាន់ថាអញក៏វល់មកតឡឹងហ្នឹងរបស់អញក៏ប៉ុន្តែទីបំផុតទៅមកតឡឹងហ្នឹងគេយកដាក់ក្នុងមា
miền ban tươi na ọt thế nẹt khắc cất thà à lâu đi sau hiền trai tên xong lôi cặp bạc ca hay chơi đò pe sạp tàu ban con cái đặt cặp bao chơi tao tính nông khổ nông ấy tam lâu ít đặt cái lộn nông khổ thế ọt thế chồng ấy à lâu nâng đạo hơi tao vừa ọt miền ấy từ một bàn ấy chồng ấy đôi ở lâu bàn thì vì sẽ nát sản phẩm mà đục đi để dương ai sản xong con nó đầm lay nơi sẽ đây là o sản xong ba đầm mây sản xong cộng sao là thoa chiều bạn thì sấy từ đó e còn tặng vào một sọc xanh nhá ca sầm co nó dương và thoa chôn nó sầm co thả quay ở quay sắp thì chiều được bằng dương sắp thành miền khlấm tại ti bất tại thiệt bất nó vừa rồi khlấm rồi ai mùi ở bậc cọc và ở miền song kha priệp đôi chị đào chê song kha nó lột sầm đau đòn ca tặng tài đôi chị đào chê rồi khlấm ở miền tại bậc cao mà hai cung mà hai rồi khlấm ở miền nên nay thả miền chiết mà hai rồi khlấm ở miền nhôm co đào chê chứ đào chê nó kì bờ dương này dây ao là ắt tấu mẹ đào chê miền phai từ tiền à miền phai nó về miền nè nè nịch viên đâu còn không nè kì ao sầm qua đôi chị đào chê cả pung rứa đào chê nâu cả mông score đào chê cả mông mấy nhóm nè score sạch score lại nè đào chê cả mông miền này ta đào chê nó vẫn toàn tranh phai tranh cà rồi hãy nhôm cặp đào chê từ nâu chay đầm toàn tranh phai tranh cà đang cặp mà bỏ mà sợ tọp máu, pi sợ tọp, bay sợ tọp, buôn sợ tọp, bỏ là hốt đỏ hả linh, ti bằng phát tức bỏ à sợ tọp với cháu là ọt miên khlâm ấy một tịch nơi khổng nơi. Rồi khlâm ấy vừa ọt miên. Giang nà mênh lục xong qua tha xong kha tạ tay dương cục nìa màu hơi rụt dương này, rồi khlâm rô xa ọt miên, rồi khlâm xa ọt miên tì. Rồi bởi dòi ấy ọt miên sọc sọc xôn tư tử tì, sọc xôn tư tử tì, ọt miên đầm lây khlâm xa chỉ tì băng ấy để dương trâu và canh mòm chỉ mũi nâng rụp nâng tê. Chia ra bọc bọc khói xoay rồi lùi bạch lì tơ vinh chỉ thâm mặt đà. Mình cua và canh mòm, mình cua chỉ tì bạc nam, mình cua chỉ tì trái tà, mình cua chỉ tì trâu cà. Con cầm mòm cà ná xa áp nát đầy con bởi dây bị sọ với nhau phân thấm bạc xa ma và xa bay với nhau cà ho mà lô. Thôi mà nhỏ so, anh nhâm chạch mà như bị nẻ na có chong mơ thì con chả tham sao thầm mấy. Thả xa tha, dường mơ mà phlet nó dường mơ đòi chạc khổng nó dường thả xa ta. Văn bà mơ đòi bánh nha chạc khổng khẳng khổng nó dường bị cha ná vô ọt xa tư là dường mơ chạc khổng. Mẹ nế, phép lục ai mơ đòi bánh nha chạc khổng. Lục mà ai mơ đòi phlet như thế, lục ai bị cha rằng ná. Vậy thả xa xa, bánh xa năng phlet chanh vì các ba cho chan bái. Pơ mấy nhóm pơ mấy. À thầm anh ấy nhâm chạch nó xò xạp nè. Nè văn đọc bây giờ thầm anh nó mà thầm mà đông tới chỗ chan bay chỗ tao tất cụt đấy nhông cụt đấy. Cụt nè. Họ cả lây ngá đâu vô xạp. Nè hay à khẳng kéo nó kể tha xạp khẳng kéo nó. Thầm á thà khẳng kéo nó vô xạp tao tiết. Nè ta khẳng kéo nó vô xạp dương bị chà nào là ất tích nông bạc ra mặt thọ. Nè cái chìa dương miền xây cái chìa nông nắng miền ấy cái hào ấy. Ai cái chìa. Khlịa dương miền xây nó không khlịa đó. Ai clear cái chọ đây cái chọ chương miền tây không chọ đây chọ chương đúng nè ai cái chọ thâm anh dương miền tây không thâm anh đúng chấm mọc dương miền tây không chấm mọc đúng ai chấm mọc tiền còn rộn sạch dương miền tây không rộn sạch đúng
អាចស្ដាប់នឹងទៀតអស់អាចទាំងអស់ហើយរកកន្លែងណាដែលវាស្អាតដល់ខាងក្រៅនោះវាមិនល្អទៅហើយចោះតម្រង់ទៅខាងក្នុងណែនឹងយើងត្រូវពិចារណារឿយៗអញ្ចឹងទៅនៅណែមហាកាលអីលោកបានសម្រេចជាព្រះអរហន្តលោកយកអសុបសញ្ញាមកពិចារណាទៅវិញ្ញាណមានសក្តិប្រៀបធៀបនឹងកលមេយាស្គាល់កលមេយាកលមេយានឹងគឺលក្ខពុត និយាយចောင်းណាលបាច់មិនប៉ិតប្រកបមិនត្រង់មិនទៀងណាមានការលក្ខពុតលក្ខពុតនឹងលោកសម្ដៅដល់ណាវិញ្ញាណនឹងគឺសក្តិដឹងណាសម្គាល់ថារូបនឹងវាអត់ខ្លឹមហ្នឹងប៉ិនសម្គាល់ថាដូចជាមានខ្លឹមណាវានៅលក្ខពុតអញ្ចឹងទ្របនឹងវាមិនមែនជារបស់អញហើយនៅតែសម្គាល់ថាអញដឹងហើយដឹងថានឹងវាមិនមែនរបស់អញហ្នឹងប៉ិននៅតែសម្គាល់ណាមានការលក្ខពុតនៅតែតែប្រកាន់មាំថានឹងជារបស់អញយល់ថារបស់លើលោកនេះសពវិញ្ញាណកៈទ្របសពវិញ្
ແລະគាត់ថានឹងនៅតែមានក្លំដែលលោកឲ្យយើងពិចារណាថារបស់អស់នេះសោះសូន្យទៅទៅទេ Hay bậc miền Tây về liêm mà sắp thọ mà cũng bình bôn của sao ấy chưa đâu chân. Còn là dương lâu tẹt và lâm lâu nấc tập quật thang sở năng kê cha mị thom mang sở năng kê cha mị song thang sở năng kê cha mị. Nhưng bỏ ông xong đó lâu quật chỉ ti băng tiền là lắc thọ chỉ ti băng tiền là lắc và song chỉ ti băng tiền là lắc nấc khơi tập bay nâng đó nhau có. Hiệp nâng sở mém quật thang sở năng kê cha mị thom mang sở năng kê cha mị song thang sở năng kê cha mị. Nhẹ bây sở mém quật thang sở năng kê cha mị thom mang sở năng kê cha mị song thang sở năng kê cha mị. Hiệp bao bay quật thang sở năng kê cha mị thom mang sở năng kê cha mị song thang sở năng kê cha mị châu tục tắc quật thang sở năng kê cha mị. Thom mang sở năng kê cha mị song thang sở năng kê cha mị công mà đây hiệp sở mém có tôi lấy sở năng kê cha mị bài say sở năng kê cha mị say cho kê sở năng kê cha mị tông tin sở năng kê cha mị ngọt ơi ណ៎អត់មានអីជាទីប៉ឹងកើតទេវតាយើងរៀនរលឹកមិនបាច់រលឹកអីច្រើននេះផងណ៎រលឹកតែប៉ុណ្្នឹងសូមអនុមោទនាប៉ុណ្្នឹងចុះឲ្យអាត្មាជាស្រ័យលោកអូនសូមរត់ធានាមុនទៅមុនហើយថ្ងៃនៅបានតនសមាធិអីគេថ្ងៃនេះព្រោះអត់បានទៅចូលរួមប្រហែលថ្ងៃហើយឡើងរវល់ដើររហូតថ្ងៃនេះបានលើចិត្តហ្នឹងថ្ងៃបានទៅតនព្រោះប៉ុណ្្នឹងចុះចាំជួបគ្នាថ្ងៃក្រោយទៀតញាតិញោមសូមបានបន់បានសតាមបានសាច់ជ្រះថ្លារៀងរៀងខ្ល